Ewa, marahaba mendji, ye undje salamu. Hama nde lidjuwao linu shama lakantsi harumwa masiwa mararu ya Komori. Ukao zihazi zahatru za utia nvu ye amani no usalama wahe entsi yahatru, wahe midji yahatru, wahe ze communauté mbali na mbali zilo harumwa Komori, ili wandru wake harumwa hawa ya amani, e maendeleo yadjodja ukaya uka mema. Upande wahe le bungu linu la corona, ngamdjuo ukana linu bungu pvokao lirenge dunia kamili, yapvo wandru pia wahafiliha, walitsashiye dalao, ngapvo izo sirikali wafanyao, ngapvo iyo sisi, mashama pvokao kati ya sirikali ambao hashimanga ONG, ribidi ritie mhono pvatru risaidie ili wandru wake ha usalama. Sisi ONG Salam rirenge le suala la corona, suala dziro lopveja rilitsashiye, rilisaidie ye ntsi, ili wandru wapveze walitowe. Randzi ndo wakati ye vague handani ye corona ya duba, sha rifanya cellule de crise, pvokao wanashama wahatru, riwaka hunu Komori, riwaka pvondze, riwonana, rifanya concertation namna yoshinda rifanye riposte, ridjibu le suala linu, rifanya barnamaji ya handani ya usensibiliser, bese kamdji harumwa ye bloc yahatru ngamdjo wona, haina mwana wa Salamu, harumwa la kodjihundra, sha ha présenter geste ndzima yaheze barrières za pvokao zitolwa ne Nations Unies, ya uwana ne le bungu linu. Rifanya sensibilisation ya nvu harumwa ze réseaux sociaux, hukana ye population ya Komori, haku haku, surtout les jeunesse, ngwao harumwa ze réseaux sociaux, ra WhatsApp, ra Facebook, ra Instagram, na réseaux za mbali na mbali. Iyo nde suala la handani ralifanya. E la pvili, riwono kana ye sirikali waka wadjiconcentré hakuu harumwa she isiwa sha Ngazidja na Ndzuwani hakuu, sha she isiwa sha Mwali harumwa ye vague ya handani kedjakana ya, wandru kwadjaka warenga yo sérieux parce que le bungu karidjaka wendjia iho, iho ndo mahala sisi ONG Salam raka ratia omhono hakuu risensibiliser. Ye ONG Salam harumwa ye cellule ya Mwali, riélaboré projet ya usensibiliser population, ya ueleza ye population, haina mwanantsi yakoenshi harumwa she isiwa sha Mwali yaelewe randzi, yake conscient, kwana ngapvo wade okao ngorengao ye dunia kamili, ngorengao ze mbali na mbali za maha, ra mhuu, ra mtiti. Alhamdulillahi, ye corona harumwa question ya handani ya she isiwa sha Mwali, kashidjaka sharenga hadju, kamdo mwandza mwangaliye ze résultats za kotolwa haina usiku, hama nde masiwa maradjina, yo nde hazi nkuu rafanya harumwa upande wahe ye corona, le fuvu la handani. Apvasa ye barnamaji rilo nayo apvasa, barnamaji ya analyse. Pvanu ye le shama la ONG la Salam, linu sufanya hazi za sensibilisation, sufanya hazi za formation, sufanya hazi za conseil. Sha izo pia zo handza rifanya étude. Donc, ye vague ya pvili inu, pvokao inge irenge écho, irenge surwa ya itriso hakuu rahana ye ya handani, hamwa she isiwa, hamwa intsi ya Komori, nge bidi wandru wafanye enquête, wandru wafanye recherche zindji. Ngapvo ema scientifique, ema médecin, wo ngwafanyao ze recherche scientifique. Sisi ngarifanyao ze enquête sociale. Ngarangaliao, ngari observeo, ngarindjiao harumwa ye mahala ze communauté, hama djana, rika harumwa Volovolo, rika observe, rangalie namna pvokao wandru ngwa réagisseo. Ili ridje ridjuwe ye rôle yahatru ya ki ONG, rifanye barnamaji par rapport nizo riwonao, ripropose ye ma partenaires, ne ma actionnaires, wokao ngwafanyao hazi harumwa ye uwana ne le bungu linu, na nde sirikali, na nde ma médecins, na nde ma partenaires internationaux, wokao ngwao harumwa intsi, hama OMS, hama UNICEF, no wasaya. Ze ndrongoo sisi Salam radjoshelezeza nukutwa ndraru bahi. Handani ndo wandru badili ye makalima ya rohao, ngapvo information ha shizungu shambao stigmatisation, ngapvo wandru ngwatoao makalima pvokao mndru ngono hama nga dérapé yo, ngarohao harumwa wo ukweli wahe le bwade linu. Ye, tsielewo ukana, harumwa ze analyse rafanya, wendji, surtout, hususwan nde mashababi, ngwarengo le suala linu hama inu siasa. Donc, tsidjo para, wandru warenge le suala linu kana inu nkodo ya hele bungu na si wanadamu, haina mwanadamu ya amini ukana wo wade nguo Komori, wo wade nguo mirani hatru, nguo maloni hatru, ili wandru wa respecte ze mesures barrières pvokao ndeza tolwa. Iyo nde nyasuya ya handani. E nyasuya ya pvili nde conscientisation. Haina mwanadamu ya amini ukana nge dhwamana harumwa le suala linu. Linu tsi suala la président Azali, Lintsi suala la ministre de la Santé, lintsi suala lahe commission scientifique, au la Samba, lapitali ya Samba, lintsi suala la haina mdzima. Ukana, henu djoremwa, ngena ushashi ya sumpize wandru 10 wo hawo, hau ye trajet djo kulu hawo udja ho lapitali. Yapvo ridjoomba, wandru wa amini, wandru rawatrendeza, ukana izo Mtrume Mnyezi Mungu hamba, ukana kanganyi weli pvahanu, na mtowe mdzima yatrende. Yapvo hukana riamini, ze conseil zahe ma médecin, zaho wananyasi, zaho wanaho wendji, wapveha shioni, wenda wasoma, wafanya plus de 12 ans utsosoma, wahadja. Ukana wadjo rambiwa ukana ngapvo bungu rambe ngarihayao ketsi ndjema. Yo conseil ya pvili, ukana haina mndru yake dhwamana nele bungu linu. E ya raru, ukao ngiyo muhimu haku, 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 ukana riamini ukana haina mdzima udjo remesheha, ya amini hukana ye lapitali ya Samba, yo nde lapitali harumwa she isiwa sha Ngazidja, ngapvo ye lapitali ya Fomboni, ngapvo ye lapitali ya Mtsamdu, yo nde ze lapitali ye sirikali wazitoka na zitraité. Ho mndru ka mwade Ngazidja yende lapitali ya Samba ya amini ukana pvala katsuhenda yangamiziwa, kapvatsi médecin, wakao amini ukana, e médecin weyo lapva, hama juge, hama avocat, kana ngudjo fanya ndrongo pvokao mndru yatsike mbi, mndru yadhulumishihe. Wandru wa amini ze lapitali pvokao, ndizo yabidi mndru yende yamwa traitement, hukana ngapvo wandru warema one mabwade mimi djana, tsika El Maarouf tsione ukana ngapvo mze yafanya, yalo, ya positif, sho wana hahe wahimu amba katsuenda Samba. Tsikapvo sur place, mimi, en tant que membre wa société civile, we gendarmerie wadja yapvo ili wadje warenge mwade. Ilo suala pvokao nge bidi hena mndru amini ukana idjo remesheha, ye famille wakubali, wapvehe mwade harumwa lapitali pvokao nde ya destinéwa, warudi wowo wadji isolé, hata sirikali wadjo intervenir, wafanye désinfection, warudi wafanye ze analyse zao. Ye urgence hangu ni parawe ma partenaires walio Komori, harumwa le suala lahe unono unu, ritsahao no unono, ritsahao ritowe le bungu, nane sirikali hususwan, sirikali, pvokao nde shekao, raisi yashinika ze dhwamana, wawane ze ndrongo zinu, tsidjo hamba wa partage ze hazi. Zinu tsi hazi za mndru mdzima. Zinu hazi pvokao nge bidiyo, haina mndru yanikiwa ye responsabilité yahe yendese le suala. Ngapvo muhimu ya sensibilisation, raha ye population kwatsi ma averti harumwa le suala linu. Sisi riko lala ho midjindze, raha mimi amlalo midjindze, raha ndja wona wandru wadje wa sensibiliser kiukweli, ili mama hangu na mbaba hangu welewe ukana wo wade nguwo. Tsidjo omba ye sirikali wa partage ze hazi, wa sensibilisation, wanikiwa sensibiliser, parce que iko sensibiliser izo ONG, izo association. Haina mdji wa Komori, ngapvo association mtsini, izo mtsini mwa mbili. Wandru wo wanike ze compétence, wa sensibiliser wandru wake ma conscient. Yo nde handani. E ya pvili tsena, ye coordination wa amini ukana pvake limite. Wandru, hena mndru yakene ze limite zahe, parce que nde djutsongeza, wandru waswili, ye mhuu wahe daula, ze dhwamana yanika wandru, ze résultat, zidje ndro, ili yentsi ike harumwa amani.